Hola, me llamo Adolfo Calderero y te quiero proponer un ejercicio muy agradable, donde tan solo tienes que respirar profundamente al principio, varias respiraciones profundas, soltando tu cuerpo a tal como esté situado. De manera que tal como esté, lo abandones. Y no hace falta que te esfuerces en relajarlo, sino tan solo respirar y equilibrar tu sistema nervioso. Abandonar todos los problemas que puedas tener en tu cabeza y tratar tan solo de escuchar mi voz. Dejar que sea mi voz la que te vaya guiando por este bonito ejercicio, donde llegará un momento en que mi voz será lo más importante a quien prestar atención, porque te irá guiando hacia un estado cada vez más y más profundo, donde podrás experimentar casi lo que yo te iré diciendo en el ejercicio. Es algo así, a dejarse llevar, no juzgar ni analizar lo que yo diga en este ejercicio. Así, haciéndolo de esa manera, irás llegando a un estado súper receptivo, donde es posible que tu cuerpo dejes de sentirlo para empezar a sentir lo que yo te digo en el ejercicio. Si sientes que es algo adecuado, vamos a ello. Tan solo tienes que asegurarte que has apagado las luces, que estás en una posición tumbado o tumbada y que nadie te va a molestar a lo largo de unos 30 minutos, si llega. Y puestos así, permitiendo que el ejercicio salga tal como salga, tu mente se encargará de darte lo que tú necesitas en este momento. Es muy probable que al final del ejercicio duermas, así que es un buen ejercicio para poner justo antes de irte a la cama a dormir. Precisamente en la cama, pero justo antes de dormir. Ahora vamos a empezar haciendo unas suaves respiraciones. Toma el aire por la nariz, hincha los pulmones y el estómago y suelta el aire sin demasiado esfuerzo. Hazlo varias veces hasta que notes que la respiración se regula. Y ten en cuenta una cosa, vas a entrar en un estado donde puedes hacer muchas cosas para ti, aunque hoy solo sea dejarse llevar en una especie de meditación guiada. Sin embargo, recuerda, en ese estado puedes hacer cambios importantes para ti. Mientras vas respirando de la forma que te he indicado, deja que todo tu cuerpo se calme. Se relaje, se abandone. Para ayudarte, contaré del 1 al 10 y con cada número que cuente, sentirás que vas a un estado más agradable. Atención. 1. Abandonando las sensaciones y posición de tu cuerpo. 2. Dejando todas las expectativas, miedos, pensamientos lejos de ti. 3. Preparándote para llegar a un estado muy agradable. 4. 5. 6.
para disfrutar con este ejercicio. 7, 8, muy cerca de ese estado ya. 9 y 10. Estás justo en ese estado. Ahora, déjame que te vaya guiando un poco más en este ejercicio. Dentro de unos momentos vas a imaginar que estás dentro del mar. Vas a sentir las ganas de jugar, de descubrir un mundo mágico, con la total seguridad que te da tu propia imaginación. Cuando estés haciendo el ejercicio, tal vez te des cuenta de que este es algo más que tu imaginación, algo diferente y más potente. Ahora, imagínate que estás en el agua del mar, que puedes entrar y sumergirte sin problemas de respiración, sin miedos, sin limitaciones. Imagínate entrar en la experiencia de sentir que eres un delfín joven, con todo lo que eso significa. Aventura, juegos, aprendizajes, disfrutando. Imagina la energía que mueve a ese delfín a aprender, a nadar, a descubrir otros peces y otras especies vecinas. Desde pequeño has tenido ese impulso a nadar, a llegar lejos y a descubrir lo que oculta el inmenso mar. Y eso es lo que estás haciendo mientras te mueves por los mares y por los océanos. Sientes tu cuerpo de delfín deslizándose entre las aguas del mar. Notas cómo resbala de forma ágil, musculosa, y lo bien que te sienta nadar. Puedes estar cerca de la superficie y de repente querer sumergirte e ir a las profundidades oscuras sin el más mínimo temor. Te encanta escuchar el sonido interno del agua, del mar. Observas los colores que cambian a medida que cambia la luz del sol que se filtra por el agua. Colores de los peces, las algas, los corales, que son preciosos. Incluso ya has llegado a descubrir
tesoros guardados en el fondo del océano. También viste los lugares preferidos por los piratas para atracar sus barcos en esos puertos que están ocultos. Y al nombrar todo esto, has podido de alguna manera recordarlo. Pero hay un momento del día o de la noche donde se disparan las ganas de ir a toda velocidad y de saltar las olas y volar por encima del agua y así ver el sol, las nubes, las estrellas. Es algo que aprendiste hace mucho tiempo y aún así sigues haciendo. Volar por encima del agua a unos metros y sentir ser parte del aire, casi como un pájaro. Te das cuenta que para lograr esos saltos solo debes sentir esa energía intensa que sientes cuando piensas en querer hacer algo. Y entonces tan solo lo haces. Saltas con alegría. Ahora siente que estás saltando esas olas, disfrutando, saliendo impulsado del mar, volando una trayectoria y cayendo de nuevo en el océano, disfrutando de esa alegría. La sensación de estar en tu grupo, en tu manada, en esa familia tuya. Y seguir con los saltos y los juegos. Experiméntalo ahora. Nada. Disfruta. Salta. Sumérgete con energía, con mucha energía, tratando de saltar cada vez más alto, volar en el aire más tiempo, para no volver a sentir que estás en tu medio, en el mar, a gusto, disfrutando. Hacer lo que te propones con alegría, como si fuese tu primera vez. Quizá eso es lo importante para mañana y para otros días. Usar la alegría para hacer lo que quieres hacer. Deja esto bien guardado como un tesoro en lo más profundo de tu propio mar. Y mientras surcas los mares,
de esa forma, seguro que ha llegado el momento de encontrar un lugar donde poder descansar. Ahora puedes dejar de vivir la historia del delfín. Puedes dejar de sentirlo y sentir que eres tú quien desea descansar. ¿Te imaginas poder descansar a gusto? Después de todo lo que has vivido. Deja que tu mente te lleve a lindos sueños, donde podrás recargar tu energía para mañana. Y descansa acunado por mi voz. Descansa. Y ahora sueña. Sueña con asociaciones del mar, delfines, sirenas, piratas, tesoros. Sueña, sueña.